hi mai. Siapa na, aman pen Jesu i hong zawhsakna cih thulu maw, Jesu hong zawhsakna cih thulu tawh aman hanthotna hong nei na, Lai Siangtho pen Johan a lian 3 a neu 17 le Johan a lian 1 a neu 26 hi na. No zong na sim un la, ken bel hong sim nawn kei ding in ah, tua teng hong gen. Tua khit ciangin ah, kei kitel deuh nai le pen aman ei tel thei ding a, gentehna hong gen in ah, tua hong gentehna pen bang hiam cih leh, ei teng pen thongkia bang i hi a, sungah i om a, tua pen ei i suahtak nading a bangbang in i gel zong a, ei i gelna tawh kisuakta lo a, sum tampi nei phial zong kisuakta lo a, pualam pan sanggam u le nau a muanhuai i neih ciang a, a pualam a hong bang khatte hang a ei a suakta thei cih tawh maw, tua teng tawh hanthotna hong piak ciang pen, aw, cih khat ka lungsim ah hong om a, ei hoih i kisak pen laitak nangawn zong Pasian mai hoih khin lo a, hoih sunsun ding ciang i hanciam ni zong kihoih zo tuan lo a, ahi zongin ah, Jesu in tua teng khempeuh hong zawhsak cih, tua hong gen ciangin ah ka lungsim tampi tak hong sukha in ah, tua teng tawh ama hong itnate thak suai in ah, thak a tel in ah maw, ama hong itnate na sang thei ing cih khat maw. Hoih sa bai ngei maw, tua dan kem cih pen maw, Pasian hehpihna hang bek hi na. Tua dan pen a sum le pai zong a tam vei mah bang zong bawltak maw. Bangci dia Pasian in ah leitung van le na khempeuh sa kha mangthang khat pen manpha zaw, leitung sang manpha zaw cih mah bangin ah, mi khat bek a piangthak phial zong gentehna tua kem a ding bang sum, mali sum 20,000 bang bei, a bei a kibawl hi in mi khat bek a kikhel phial zong pen manpha mahmah maw. Tua hi na. Tutung bang hi le pen mi 14 bang kitel thak hi na, Nipi ni 11, Nipi khuavak thum kitel thak hi na, tua pen manpha mahmah maw. Mailam ah zong pen kei bang bel sponsor zo bang hi in sum le pai khawng nei leng pen, tua dan khawng gel in ah mu de, Halleluiah sum sia sum mai zong bang sap kik nop huai sa ing maw. Amah pen zong Pasian in la zang, a thugente zong muibun maw la lungduai, amah pen a thugente la kitel, mipi tel theih tel dong mah hong gen ahih manin ah maw, kei bang bel thupi sa. Tua ciang tutung zong pen kei a ding ngiat a kibawl dan in zong tua ding maw. Kei a i tuam ngiat a zong, kei a ding ngiat a kibawl dan in zong na lai ing in ah angtang mahmah ing cih khat zong maw. Gen nuam lai ngei. Gen nuam lai ngei. I ci bangin ah mu de, kha mangthang a vei, pawlpi sia teng le mu de upate tungah zong lungdam mahmah maw. A sum le pai a om phial zongin ah amau tua dan hong vei kei le zong tua kibawl lo thei a. Ahi zongin amau hong vei in ah, sum le pai tampi tak bei in hong gel in, Pasian i mizat mah siapa Halleluiah sum mah samin, siapa tungah zong gen nuam pahpah ngei maw. In ah siapa zong mailam ah Topa in ah tel takin tak semsem hen la, ama leng ka huan ah kha mangthang tampi man ngiat in ah, Topa hoihna tampi tak semsem a, Topa in thupha pia semsem hen cih maw. Thupha pai kawm in ah ama tungah zong lungdam mahmah maw. Amah pen tutung a hi le bang kei a ding in ah, ka kha pu ci mai ding maw, kei pianthakna sia khat ahih ciang a maw, ama tungah lungdam ngaungau mahmah maw. Siate a vaihawm pawlpi sia upate le tutung a hong pai sia Halleluiah sum tungah lungdam mahmah ei cih tua teng gen hi ning ei. Ye le sia teng le upa teng le Halleluiah sum, sia sum Topa in hong zang semsem hen la, kha mangthang tampi a man semsem suaksak ngiat hen aw le, lungdam ei. Lungdam ei, bye bye.